Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añárar hotáre, añárar cóhid ókkolor babote añára cúru gorí. Tóile hás gorí yiántin ek mac, der macor bútore ya, beca beci añárar manúic ókkol cóhid ói giyói asé. Allah taala tarár kurbanire kobul gorouk. Allah taala tarár family ókkolore sofor goríbolla toufik douk. Allah ye ítarar wosila loi, ítarar dase kurbanir wosila loi, ítarar family, ítarar khandan, ítarar aibodor nosol ókkol zin asé, ítarare azad zindigi gorí faribálla toufik douk. Duniyabi bala, duniyar maze zedún musibot ókkol asé, inottún Allah ye dase ítarare hefazot rakouk. Allah ye ahérator maze ítarare Jannatul Firdous nosib gorouk. Ó, añárar beci manúic kurbani diye, beci manúic añárar manúic kurbani diye. Ar beca beci añárar manúic ókkolor jan ókkol zaya ói giyói asé. Zaya no, iman asé, añára yakin gorí, mane Allar uore yakin asé de tolla hámaha Allah ye yiánor jaza ahérator maze dibo. Zahiri añárattú lage de ítara giyói zulum óiye, sóiyi duniyar maze zulum óiye, Allah taala ítarare dóñr ajor kiyamotor maze dibo incállah. Ek lombor hotá óilde, cóhid zin ói giyói, ere tin dilla manúic añárattún cóhid óiye. Sair dilla hoó foribo, sair dilla manúic añárattún cóhid óiye. Ek dilla manúic Mog Bormaye zulum gorí gorí mari félaiye, ziyolot mari félaiye, alot mari félaiye, hamot gideri mari félaiye, gór fura di mari félaiye, ende dol hariyore mari félaiye, zulum gorí, beci zulum gorí mari félaiye, hás gorí yiánttún onora dehót de hotá, ei Moge de Bormaye, manúic ókkolore asé, mane dóri dóri loi zagói bade, zulum gorí mari félai de na félai diye, mari de na félai diye. Endilla hodún asé. Ar kissú dát de ere fanir maze mori ere mori, fanit mori giyói, hái no fai, loi no fai mori giyói, e wacca mori giyói, eto dalal ókkole zulum gorí mari félaiye. Ó Allah, añárar koumor zulum, mane, hoibolla sima nai de, endilla gorí tara zulum goijje. Ar kissú zalem ókkole, oinno zalem ókkole zulum goijje de asé, Rohingya zaleme zulum goijje de asé. Ar kissú manúic golot, yaba tablet gorí de na mori giyói de asé, gaña ókkol loi mori giyói de asé. Ar kissú manúicore de asé, añárar manúice, añárar kissú lidar ókkole Mogor loge zedde na ettefak ói, en hoiyore, mane, kissú fuain dóre, añárar dec, zin fuain asé, zin añárar báiyain cóhid ói giyói asé, ítarar añára husne zan, bala soc rakíyum, husne zan beci zoruri hotá. Kiyólla dilor maze ki asé añára hoi no fari. Dilor hotá Allah ibe zane. Añára baattún ziyán der, ziyán action der, yíanor uore añára judgment di deri, mane yíanor uore añára hotábattá hoi deri. Dilor hotá Allah ibe zane. Etolla husne zan rakíyum, kiyólla iman ainné de añárar báiyain, musolman báiyain. Te ítarattú Allar uore yakin asé, óit fare ítara ziyán goijjé, yíanore bala buli táriyore goijjé de óibo. Tóile híndilla halotor maze mori giyói de zin cóhid ói giyói de asé, ítarare yó Allah ye Jannatul Firdous nosib gorouk. Ítarar guná hata duniyar maze zedún, mane, golti ókkol ói giyói, tuáñra añárattún zilla golti ókkol ói zagói, golti ínore Allah ye maf gorouk. Ítarar family ókkolore Allah ye de asé bordac goríbolla toufik douk. Khair, ar kissú asé zine hakiki zalem inor loge lorai goríbolla caiye, zine hakiki añárar Rohingyar azadilla caiye, zine hakiki añárar zominor maze añárar Rohingya 4 lak, 5 lak zin Rohingya asé, in wapes izzotor sáte wapes zai izzote zindigi gorí faribálla, gulami zindigi no, azadi zindigi gorí faribálla, en hoiyore tiyai de na zedún cóhid ói giyói, ítarar añárar torfottún de asé salute. Ítarar ma bafore añárar torfottún salute. Ítarar bái ókkolore, ítarar de asé boin ókkolore, ítarar ekna guccí, ítarar de asé bou fuain beggúnore añárar torfottún salute. Beci cúkuriya. Onora, onorar fuain suainore, onorar ekna guccí ókkolore ei Rohingyar azadilla buli de na onora kurbani diyo. Ar ze bái óiye, ziyada ze boin óiye kurbani diye, ítarar kurbanire Allah ye kobul gorouk. Ítarar kurbanir wasilaye Allah ye incállah añárar zominore azad goribo. Te mor bái ókkol, yiánte ekkán hotá, azadi hotá zehón hoir, sóiya, ze Mogor loge añára zedde na milli goi, añárar bái ókkole milli goi, yián bafidde na, Iín añárar zomini bái ókkol en hoóidde na, bout lidar ókkole hoó, zomini bái en hoó. Ítarar loge milidde na zalem Bormare hótom goijjum, tarfore añára azadi loiyum, en hoiyóre milli goi, hítara e zalem, e zalem Mog, sontorasi Mog, sontorasi, mane sóyok Nazir dilla zin Mog asé, iíne añárar dase RSO-r bái ókkolore maijjé. Añárar bútore lakó ektelaf óit fare, añárar bútore lakó anbon óit fare, añárar bútore lakó ciz ókkol no bonedde, yáto hoi no faridde, yáto ettefakor moidde no aidde óit fare. Lekin ar uggwá maincé zodi ci ar báiyore maijjé bóle añártú dile bordac no gore. E zalem Moge aijja no, bout prai agottú lóti, yar agottú lóti, kessú Rohingyare lubbi di di, endilla gorí bóñt di di de na, dóro zulum gorí, kotol gorí maijjé de beci asé. Etolla mor bái ókkol, e zalem Moge goijjé de ínore añára honódin no fóraiyum. Mane, e zalem Moge goijjé de ínore añára honódin fórai no faijjum. Ín yad raká foribó. Añárattún etolla e zalem Mogor nise hókumotor moidde añára táki faijjum no, honódin táki no faijjum. Añárattún azadi gora, azadilla añárattún lorai gora foribó. Ar kessú maincé endilla hoódde asé, hoódde añárattú, añára hoódde komzur, ze hoódde tuñí komzur de óibo de bou bái, añárar Rohingya komzur no. Añárar Rohingyattú will power asé. Añárar Rohingya bahádur, añárar Rohingya ye thíyaile, añárar Rohingya ye zodi yián buzí zagói, onora zodi leadership bála gorí dóito gele, ítara thíyaidde na, e Mog inore hottí horé loi zagói, onora hoi faro de hotá. Accá, 5 lak no, sorry, 40 lak, 50 lak Rohingya baáre, 80 percent, even 90 percent Rohingya baáre, decór bútore 5-6 lak manúic asé de eriya. E 40 lak, 50 lak, ekkán dec, ekkán nation bonon mamuli hotá no. Hoán dec asé de? Hoán dec asé, de dec yíanor moidde 40-50 lak mani population asé de, beci hom dec asé. Ekkán ekkán dec hoibolla time nai, ere ya udda 7 minit zargoi. Ar maincóttun de asé ekka fúnte muckil ó. Hoitó saidde ki hoile, ek lombor moidde kafi. Ar ze koume tuáñr nam dóitto no de, tuáñr nam dóitto no der mani tuáñr koum hótom gorí felibo de. Eggúa koumor nam no tákile, íbar culture, íbar hotábattára, íbar ujud uta no táke. Etolla añárattún añárar dec bade honó rasta nai ó bái. Añárar koumottú takot yián asé. Ar hodún manúic endilla hotá yó hoó, hoóde zodi se añára decólla o azadilla zodi cúizo gorídde óile, azadilla asé coña gorídde óile, añára azadi saidde óile, Moge hoóde añárar decór bútore asé de, ínore mari félaibo. Sóiyi né? Zodi se endilla ódde óito gele, ze Moge tuáñr bái ókkol decór moidde, tará zominor moidde peacefully, cánti bábe asé, hítarare mari félaibo mani iín genocide goríbo de koum. Tóile tuáñre arekbar fíri dena genocide no goríbo buli tuñí keéngorí acá gorór? Tóile tuñí hítarar nize tái faribá buli keéngorí tuñí acá gorór? Ze koume sirif añárar hókkan añára loiyum buli hoóidde étalla zodi se utarare mani genocide gorédde óile, hoóidde étalla utarare zulum gorí mari féladde óito gele, sirif hoóidde aijjó, yíanolla zodi se mari féladde óito gele, hí koume tuáñre keéngorí cánti dibo? Yáto tuñí endilla hoódde óito gele tuñí tarare license dor faniye. Mane, ítarar license, ítaratte license yián asé niki? Añára hók loiyum en hoile moton añárar yare zake banai raikké de, mane, añárar dase, mane, kidnap gorí raikké de, añárar báiyain bútore ítarare mari félai bole ítaratte hók asé niki? Ítaratte right asé niki? Mane, ítara endilla gorí fare niki? Endilla gorédde óito ítara war crime gorédde óibo. Abas ín onora tulo. Decór bútore zedún manúic asé, inore Moge, eye, ki gorédde? Deza kemp banai, kidnap gorédde na. Mane, añárar hókor hotá añára hoi no fare fán, ítara añára deza kemp banai raikké. Mane, háir, yián buzó, zedún manúic añárar cóhid ói giyé goi, hídun manúic cóhid ówa no foribó ar, añárar decóre añára azad goríbolla. Zodi se añára ettefakor sáte gorídde óito gele, añárar báiyain zine asé, golor rastar maze giyé goi, aizó goi wapes, mor bái ókkol, mor ma boin ókkol. Ar ekkán rasta asé de yián óilde Rohingyar azadi, Ruáingar zominor moidde Ruáingaye cánti gorí tái faribálla yián asté asté asé. Yiánor moidde bekkún ettefak ói baade, eggúa ói baade ham yián gorí incállah. Kenkó bái ókkol no? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.